Selamat lemai enggau salam Sarawakku Sayang. Begulai enggau aku mai ke kita pengerembai berita ti dipanchar ke terus ari TVS. Tu batang berita. Manred merambu numbuhka unit khas Inspektorat. Konvensyen mini diatur di Betong, PBB. Bup Pelandai Telmi Kenyalang Kuleh Grasi dichalun dalam Anugerah NTA. Opis Menteri Betanam Tupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Manred merambu deka numbuhka sebuah unit khas ti bekaul enggau Inspektorat. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas udah besetuju deka numbuhka unit khas nya dikena ngenegapka kualiti servis opis menteri sentang komplin mensia mayuh. I fully supported the idea to have the unit for inspectorate. I think we need that unit so that we can quickly check on complaint. Sekarang dengan ada WhatsApp, komplain datang serta-merta. Tetapi kalau kita tunggu satu bulan untuk reacting to that complaint, we are in deep trouble. So I hope ministry we have a WhatsApp. I think you notice I send you whenever there is a complaint, and I expect a response to be given as soon as possible. Supaya kita dapat menjelaskan kalau ada salah faham, kita menjelaskan perkara itu salah faham. Kalau perkara itu, kalau aduan itu betul dan kita perbetulkan. Iya bejaku munyinya bak pengawak berjadi ke Hari Integriti Manred tahun 2020 kemarin. Bejaku bak pengerami kesama Sekretari Mendam Manred Edwin Abid, madaka penumbuh unit khasnya amat berguna laban pengawak ia datang meresa ngenyit projek serta servis TBC disedia ke hari baru Opis Menteri. Hujung tahun ini. Cadangan juga ada diadakan Yang Berhormat Datuk Amar untuk kementerian menubuhkan unit inspektorat di kementerian. Unit ini saya rasa amat penting kerana ia tugasnya ialah untuk membuat lawatan mengejut ataupun audit-audit ke atas projek-projek dan servis-servis delivery yang kita adakan. Bukannya menjalankan tugas audit, tugas audit dijalankan oleh Jabatan Audit, tapi memeriksa secara mengejut dan secara berskala apakah projek-projek yang telah dijalankan, adakah projek tersebut telah mengikuti spek-spek yang sebenarnya. Itu tujuan kita yang sedang dirancang sekarang supaya kita menubuhkan sebuah unit khas di Ngangkan kenya pengerami nyambut dari Integriti Manred. Bakal ke sekali tu ngau 150 ikut penyerta dari pengemeran industri luar atau ke external stakeholder. Ngau beramai ke jako integriti teras kejayaan kita, semua penyerta dilalau nerena ulah integriti dalam tanggung pengawas sida. Saya menyeru semua usahawan di luar sana untuk menerapkan nilai integriti dalam perniagaan dan jangan abaikan sekecil mana pun kesalahan seperti rasuah kerana yang mampu untuk mendatangkan kemudaratan kepada perniagaan kita. Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB dekat ngatur konvensyen mini di Betong kena 26 September tu ila. Ia ti nyadi Ketua Komiti Pengatur di Betong Sapiat Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Gambas. Madah ke kekira 800 ikut ketua enggau raban parti ari 14 buah pampang di Bukit Saban, Sepauh, Layar, Beting Mero, Saribas, Kalaka, Batang Ai, Engklili, Lingga, Sebuyau, Simanggang, Krian enggau Kabong di Pelabak dekat Ngulu Pengawak tu. Ugah kemegak sapit Presiden PBB madaka konvensyen mini di Betong tu dekat dipenyadika Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Dewan Lumbak Ngau Main Tan Sri Datuk Stephen Kalon Ningkan. Empat kertas kerja dekat dipejurai tik mungkur isu tanah, politik, pemansang orang dagang ngau pemansang infrastruktur ngau perengka guna. Ugah megak diripih ke dalam berjurai ke sentang isu tanah ngau penanggul ya. Ditangkan ngau konvensyen ti dekat diatur di Sibu bulan baru lalu ditangkan ngau ya ti kepenudi di Kuching. PBB nak ngatur konvensyen berpalan bakal ti diperjalankan ninting tahun ianya berindik dari pandemik COVID-19. Dikena nentu ke nadai orang ke tamak nadai pemendar tamak, Ops Benteng dekat diteruska. Tu dikena nyamin penglikun kandang tebiang tasik menua yang kawam Sarawak. Sekarang ni InsyaAllah saya boleh katakan bahawa dengan adanya operasi-operasi seperti ini kan kita dapat tentukan bahawa perairan kita sekarang ini dalam keadaan yang terkawal. Ku iya, ninting hari pihak iya deka nangkap lalu ngemuntanka sekeda pengawa nyeludup taja tama enggau chara enda dikemendar. Iya pechaya pihak iya ulih mutarka isu nya enggau naka pemanah. Affendi mega madahka kerejasama strategik entara Raban Soldadu Malaysia, ATM, enggau Soldadu Nasional Indonesia, TNI, dalam nyaga pengelikun di kandang endur tasik endang udah lama seraya ke deka nambahka agi tikas pengelikun di kandang endur nya. Buat masa ni apa kerjasama antara kedua-dua pihak iaitu ATM dengan TNI kan memang dah sedia terjalin kan. Saya punya apa unit-unit barisan hadapan yang berada di situ mereka sentiasa berkomunikasi ya tentang apa kawasan-kawasan keselamatan bersama ya. Ini kita telah terjalin semenjak dulu lagi kan, tetapi daripada masa ke semasa kita pertingkatkan kan, jika kita rasa ada keperluan kan, maka dengan keadaan sekarang ni di mana kita tak nak orang apa keluar masuk situ tanpa kawalan. Jadi kerjasama ni kita pertingkatkan. Pengawal Berpilih Negeri PRN ke-12 Sarawak dekat diatur Bulai Samanggau Pengawal Berpilih Besar PRU ke-15 Tau Kendak. Situasi tu dipelabak ke Mandal Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah dalam Siti Awam Pengarang Berita bak Pengerami Kraft Sarawak kemari. Ku ia PRU mesti diatur dalam tempoh tidak ngambil ke penduduk perintah besar cukup tegap nadai penanggul bertalat ke kerusi tik nipis antara parti penyakal. Personally, I feel the federal election or pilihan raya umum has to be held also in the near future. We cannot have a parliament where the difference between the opposition and the government of the day is just 1 or 2 seats. It's just too risky. It's just too risky. If one MP pass away, then we may be a hung parliament. And also, Malaysia is very common, all this jumping here and there. Either they follow us or we follow them. If they dissolve parliament earlier than us, then we have to follow them. But then, looking at it, they will have to follow us if they want it to be simultaneous. Because ours is already so close by. How close? Berjakut sentang PRN ke-12, Abdul Karim menyementak madaka pengawal berpilihnya di pelabak dekat Nyadi paling jampat jenya bak ujung tahun tu. I think it's an open secret already that it's going to be held soon. After It's going to be held soon. After PB convention, right? Yeah, personally I see it will be by the end of the year. That's how I see it, by the end of the year. Because how are we going to have it next year? There are so many events coming up next year. Risky, is it? Not to say that we are it's risky, but then we feel that we are ready for it. Yang maksud kerja konya lebuh berjadi ke Palan Pengatur Baru Upis Kraft Sarawak di Kuching kemari. Upis Menteri Pengawal Berumah Ngau Kansil Kandang Menua KPKT Melian dekat ngagak penyampau 3,549 rumah oleh Dimpu RMM di Sarawak bagi tahun 2021 nyentuh tahun 2023. Sapiat Menteri Pengawal Berumah Ngau Kansil Kandang Menua Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib madah ke semua rumahnya digagak dengan program Rumah Rakyat PPR 750 unit, Rumah Pengerja Pengawal Perintah Malaysia PPAM 538 unit, Rumah Prima 702 unit, Program Rumah SPNB Sibu 1,559 unit. Tajak pihak, Koya, program Rumah Transit hendak digagak di Sarawak. Bukan Tuan Sri Pertua, banyak 3,549 projek PPR ni akan kita tengah kita rancang dan akan kita laksanakan. Ini tertakluk kepada pertimbangan dan kelulusan peruntukan daripada agensi pusat dan kita sedang berusaha sekarang. InsyaAllah ya Ahmad, kita akan bantu. Manakala ada projek yang pernah dicadangkan di Sibu ini iaitu sejumlah 1,906 unit telah disetujui pada awalnya. Kemudian kerajaan dulu dahulu telah menangguhkan pelaksanaan projek ini kerana projek ini pencapaiannya kurang daripada 15%. 15%. Kerana dasar dulu bila 15% ke bawah maka kita tak sambung projek ini. Ya, bercakap bunyinya lebuh nyaut tanya Senator Robert Lau Huyu dalam aum Parlimen Sarito. Nambah kenyak ya ketegal pengeransing perintah baru, KPKT udah mai baru perkaranya dikena dikerandau ke Bugulai Ngau Perintah Sarawak bagi ngepun ke baru projek tiba penyampau 1,559 unitnya. Ngarang pelandai tik nusui sentang cara penghidup tradisional peranak di Sarawak. Buah pelandai ti dikarang anak Sarawak kuleh grasi ti berasal ari kapiatuk mujur diakun bak renggat antara bangsa. Lebuh buap ia keterubahnya di buap Malaysia, dicalon dalam anugerah National Translation Awards NTA ari menua Amerika Syarikat. Tu meri aku peransang amat laban tu peluang untuk kita cerita cerita tentang Sarawak, tentang bahasa Iban, tentang Bidayuh, tentang Melayu Sarawak, tentang Melanau, tentang penan adat bangsa kita melalui pelandai, melalui poetry. Jadi journey itu nasi amat cukup manis dikenang serta megak cerita tu boleh dibaca globally laban ABC Translation. Jadi aku meri besar terima kasih dengan translator aku laban udah nulung aku ngangkat translation sekali ngau book tu awak boleh dibaca semua. Kuya proses ngalih Jacob Book tu ngambil tempoh 3 tahun lalu pemar ti suah ditapik sepemanjang proses ianya bida jam ngondur yampu serta raban production bukai. Kuliah mada lebuh prosesnya ia dia obat kucing, orang tinggalih Jacob Inggeris Pauline Fan bak Kuala Lumpur, raban editor megak bak New York ngau Berlin Jerman. Prosesnya ngambil tempoh lama, dekat ditumbuk kalaban dikena nentu ke Jacob ti dikalih ngagai Jacob Inggeris, ianya agis tipak ngoreti asal pelandai. Aku bisik kena jakuk-jakuk ke jakuk ari bangsa bukai megak maka jakuk ari bangsa menjadi kayan, kelabit, penam, ngau bidayuh dalam pelandai aku tu. Jadi incorporation of this language jadi ke buku tu unik kok media. Jadi asal aku cukup gagal hati lah bahawa utai tu udah boleh diterima di peringkat antara masa. Jadi aku harap ke pejalai sastra kelebih lagi sastra kita di benua Sarawak tu boleh diangkat lagi bukan setakat kemaya tu aja dan boleh dibaik makin jauh lagi laban aku harap ke bukan aku ya kelas boleh jadi orang ke ngemai sastra kita buat peringkat dunia dan mayu haki bangsa. Bubnya diterbitkan maya Disember 2019, Ari Serikat Pengawak Nerbit asal di New York, Amerika ianya Circumference Book. Bepun untuk megak, bub kuliah megak tamak rintai America's Best Translated Book Award 2020, ti mandang ke book fiction ngau pelandai asal pemaduk mana ti diterbit ke bak tahun sebedaunya. Sarawak saritu nadai ngerikut ke kes positif COVID-19. Ting ujung ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak mengkang 700 itik kes. Kelimpah harinya kluster COVID-19 tiagi aktif ianya kluster alam di Bintulu mengkang penyampau 8 itik kes. 7 iku udah suman engkau dikemendar ke pansut ahli hospital. Sitik kes lagi diperubat di Hospital Bintulu. Sari tu megak nada kes baru udah suman ngau dikemendar ke pansut ahli hospital Bintulu. Tunggu jongka penyampau semua kes positif COVID-19, ti udah suman ngau dikemendar ke pansut nakak ke Sarito mengkang penyampau 676 ikut orang. Urung 5 ikut orang agi diperubat bawat isolation hospital, 2 kes benun diperubat di hospital Bintulu, Siku di Sepital Besai Sarawak, siku di Sepital Sibu enggau siku agi di Sepital Miri. Penyampau kes pemati mengkang 19 iku orang sereta sehari tu penyampau tiga PUI baru diripotka enggau nadai kes PUI nganti pemutus peresa makmal. Berita nya tadi dikena ngujungka lansa Berita Iban baka ke lemai tu. Aku Priscilla John madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.